Hai teman-teman, kita coba sharing ya. Ini tentang pengupas kabel atau wire stripper. Dan ini ada dua jenis tang yang saya coba tampilkan ke teman-teman yang saya share. Tinggal teman-teman nanti yang mana yang ingin teman-teman gunakan. Review dulu nih. Nanti aku mau. Oke, ini hasilnya ya. Kita coba tes pengupas kulit kabelnya. Oke, ini dia. Kita coba tes yang lebih gede lagi, yang lebih besar ya untuk kabelnya. Nah, alat ini sebenarnya sih kita coba untuk mengupas kulit kabel yang gede-gede gini ya, yang besar. Nah, ini kita kupas lagi, tidak bisa sekali kupas ya. Oke, nah sekarang teman-teman yang nentukan, teman-teman pilih yang mana alatnya. Oke, terima kasih ya atas atensinya, terima kasih.